Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Kali ini air kelapa bisa bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Air kelapa dipercaya banyak manfaat untuk kesehatan, terutama air kelapa muda seperti ini. Salah satu manfaat air kelapa adalah untuk mencegah dehidrasi, mengalami batuk pilek. Saya gunakan air kelapa untuk pengobatan herbal dengan menggunakan air kelapa di saat anak-anak mengalami penyakit batuk pilek. Saya gunakan air kelapa hijau yang sudah dikupas. Saya akan buka isi air kelapa dan langsung diminumkan kepada anak-anak yang terkena batuk pilek. Saya buka air kelapanya yang sudah terkupas. Ini akan saya minumkan kepada anak-anak saya yang terkena batuk pilek. Kenapa saya gunakan air kelapa untuk mengobati batuk pilek? Karena dengan batuk pilek banyak mengeluarkan cairan, jadi saya sarankan gunakan air kelapa untuk pengobatan herbalnya. Ketika anak-anak mengalami batuk pilek, saya gunakan air kelapa untuk pengobatan herbalnya. Karena kandungan air kelapa tersebut banyak manfaat untuk kesehatan. Enak dek, enak dek. Ini cara alami pengobatan untuk batuk pilek. Saya gunakan air kelapa untuk pengobatannya. Air kelapa yang masih segar, dadak kupas, langsung bisa digunakan, dan jangan menggunakan es batu. Itu secara murni langsung diminum airnya. Harus langsung habis. Itu bagusnya seperti itu. Untuk menghindari dehidrasi atau kekurangan cairan, terutama bagi anak-anak yang mengalami batuk pilek, gunakan air kelapa untuk kesehatan anak-anak. Semoga bisa memberi motivasi, semoga bisa terinspirasi. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Tunggu video-video saya selanjutnya. Semoga bisa bermanfaat, semoga bisa sukses. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.